Beloved brothers and sisters, good morning. Let us greet each other good morning. Titinalyaw kayo, igid-igid sa ngulikod, good morning. Kita man no, may bilang mo lang nga karubang deta. Tahabay mo kung nadagtalikod ang bakamot, may bilang nga kaap-apang. Today we are talking about panagkakaruba. Ang natin panagkakaruba, may sapay ng ibagbaga na ito'y katay panagtulong. Nung tingaming title na dito na ibasa nga na yun, paset tinasanto ng Ebanghelyo kat siya sino ti karuba. Sino karubang. Karubang apo na ito'y mahilig nga abag ipatiguno, partida. Ito na ito, batik ko lang dalam kan kimol. Karubaan, ito payak kada ba ito na. Manay siguro. Yung mawansak kasyayan na yan. Mawansak. Manuan ta kanya-kanyang sida. Pag ano ka nga ikang ko na mga karubang. Malagip ko man ti istorya iti may isang barito. 19 years old na iti. He is a college student. Kaya dagiti nagagnakan kwa na religyoso. Nitatang na may saka dagiti opisyales iti kagimungan dagiti lalaki. Kat ninanang na is a parish council officer. So, dagitoy kanayon pagka makumbaga may kadlo nga balay dan isimbahan. Ayan. Kat dito'y nga lalaki, barito, madamada nga mga iti pangrabi. May ti pasubo ni tatang na bigla nga nagsao. At kayat ko nga ibaga. Anday dyan, the problema di eskwela, awan papa. Anarod ti kayo mo ibaga? Lesbian na. Nag-stand na ibdukan ni tatang na, ibminom nga sigod ti danom, bigla nga naglangot ti nagtutukol. Ninanang nakanulim mabagang, o rin na lang manibatan iti, kutsara kang tinidor ni igaman na. They were shocked. Nakiktot data nagpudno, ito anak at ti lesbian namin, bakla, kung natin man lang baklan sa. Yeah, baklaak ko na numawatan tayo namin. Katgaputa na ito yung agasawa, simkan kadakwada, madi mabaling. Ipa'y nakababain. Agserserbi kami, jay simbaan, ti anak may bakla. Kunada tinakong da anak may nga man nagbasol, agbasbasol kinapo Diyos. Medyo ti impression da iti bagida da kita doon nga agasawa. Instead kasarita da di anak da, ti inobrada is, they went upstairs in the room of their son. Innala da nga inpan iti supot, da iti amin nga arwatan na, indurum da nga inwar di ridaw, kat pinagtalaw da. Kapilitan, pimanaw, dito nga anak nga lalaki na pan kadagiti barkada na, iti makamamuking kwa na pan nagkitag kagus di jay. And, taksanggasat, dito nga lalaki, he was involved in a same-sex relationship. Lalaki to lalaki nga relasyon. Taksanggasat, nagsakit ti AIDS. Amoy, ti sakit nga AIDS. Di kat dete awan ti agas na, pag vitamin sunda kalaang, ngam awan ti agas na pabiksaan dalang di resistensya aging gana kasi nang dito kung tsaka mo nagpepeso dyan ko na daw when you have the AIDS, it's like you're dead, ininot kalangan nga matay dito ko na da dito sakit na nga AIDS pabiksaan dalang ti resistensya agasan dalang ita dumang agsakit kung ka ngam awan ti agas na din nga AIDS so gapuna nga na hospital. Kat ini tagrigrigat di hospital, nagsurat ka ni mama ka ni papa na. Imbaga na, mapa, adaak di hospital, at sakit ko nga AIDS. Please, umaydak man lasarong karan, maililiwak ka na kayo. Inunana ka no? Yung patulog na. Naawat na nanang ka ni tatang na, nag-reply ni nanang ka tatang na, naipatulog na pa ni hospital, nakasobre, yung white envelope, hindi ko makita na at na pigis-pigis nga papel. Linukib na nga nasaya at ditigayang PSA birth certificate na.
nga napigis-pigis. And then kinita naman nun at da itinote na sang kabasit kung naninanan kang tatang na manipod ideal daw nga pimanaw ka iti balay awanan ti anak mi nga lalaki. After a month, natay di nga lalaki, sinot ng tulong kan kuha na, sinot ng ipumpong kan kuha na, sinot ng bayad dagiti bills na di hospital, dagiti gagayo, makamam mo kan kuha na. Ninanang kan tatang na may isa nga makanayon nagserserbi di simbahan, di pulos tinalyaw, di ti anak na. And i note, ti kunada, manipod iti dayto nga aldaw, manipod iti aldaw nga pimanaw ka iti balay awanan ti anak mi. Dusam leta sapay kumata mapakawan na kanya po Dios. Di kanot yat di note. Di ba nagtagsun nga panunutan? Anak mo agserserbi ka ti simbahan, tagbalik bakla. So what? Anak datos na. No kung kuna na tumawag, di ba di iti bubakla to nabakbak ng dapay ng datayo. Nalaing da nga agsapul. Di ba? Kaya da nga alawan sa tamisa. Parang nakapo. Naman, nagmayat, di ba? Nagaganda. Api, in-judge da. Tino ka datos, kapamilya da, anak da, dara da, hamping isudat ng ipumpun. Hamping isudat na pan ng abay na hindi matay, nagiti gagayim na. Di ba? Beloved brothers and sisters, itinaybasa nga pa sa tinasantuan ng Ebanghelyo, at may isa nga tao, hinoldap dagiti tulisan. And then ano da, inala da amin na pagananay na, kinabil da, imbati da matayan, nagtungtong laban. Adamot may sa here comes ni Apo Padi, magmag na. Nakita na, linisyan na. Padi. Apay ngamin. Kultura ngamin dagiti Hudyo, iti Jerusalem, dagiti papadi. Dati nga padi mapan iti templo, mapan nagdaton, mapan gumamot agmisa asjay. No makaigam da ngamin iti daran, andang nga mabalin ti agdaton. They are considered unclean. Ada iti process ti panagdalus kadakwa that it lasts for 40 days, nga maandan tun nga makapagpadi. So gapuna nga liniklikan na. Oh, here comes another one, the Levita. Puli dagiti papadi at serserbi iti sinagoga. Dagiti Levita, iti paggapuan dagiti papadi. May isa nga maestro tilintek kumamot detoy. Napanijay, nakita na, tinalyaw na laan, nagnag. Serserbi iti sinagoga. Religyoso dagito yung duha na imuna. And here comes the Samaritan. Samaritano, they are considered pagano. Ano yun? Dagiti Hudyo kung dagiti Samaritano, agap apada, may panggap ti kultura. Kasi dagiti Hudyo, ti panagipagarup da isudalaan ti pingin ti Dios. Outside ti Jerusalem, awan ti Dios kadakwadan. Diba? Kaya dati nga Samaritano, nakita na, inagasan na, sinapsapuan na itilanakan, arak. Nagmayat man dito nga Samaritano at dalat tati atubay ito may tugtog. Tugtugo na nagbibiyahe. Gamaan Siyempre, nung amin nalamis di jay, dito pagbabarada, ay dasap-sapwan na nga tatilana, wano inuman da di arak, tapnuhan da nga malamin. Inagasan na, indugan na iti animal na, inpan na iti may sa pagdagdagusan. Enjoy nga pagdagdagusan, tinaripato na, aginggana nga naagagasan na, kung idinta pumanaw ti kabigatan na, inbilin na iti aking kupa ti pagdagdagusan, agasam, completely healed, kayat ko, kung inton agsubli at bayadak amin na nagasto. Sinadunsod niya Apo Jesus, siya sino ka dagito'y ngarot, iti karuba na ito'y nasinanip dagiti tulisan, simungbat ti maestro tilinteg kinunana, daytay ng tulong kenkwana. Beloved brothers and sisters, panagtulong muna tayo. Kanayon, madugdugdug dito yung magbagat yung panagtulong. Nung katay data siya, sino ti karubak ko na na. Di ba nagpintas dito ugalit tayo nga tattao nga agsisin na ranay, agkakarubak. Di ba kasi kadawian no mostly nga agkakaruba, agkakabagyan, aglalo ije away.
Dete, agdidin na ti balay, mangnud mo amin nga karasakasda, ta agkakapamilya kayo, agkakabagyan kay amin. Dete, mabalin nyo aginawat iti idun una na kuno nagparty ka manok nga mo mabalin nga sharean amin nga karubam. Diba? Kasjay idi. Ta agkakaruba, agkakabagyan, agtitin nulong. Tay sakit ti maysa, sakit da amin. Diba? No, da iti maysa nga masakit, mapanda amin, bantayan. Kasi idun una na di aw-away. Diba? Sakit no, at da nagminatay, amin nga sa nga karubangan mapanda dyan nanti nagminatay, dagiti nagminatay agtutugaw, dagiti karuba isudati agis istimar. Di ba? Agtitinulong na agkakaruba. Ngam tagtaawan ti kasdayan. Tati agkakarubatan agsisiniim. Di amin? Ti agkakarubatan agchichinismisan. Agkakarubatan sisiiman na ti karuba na tapno damay chismis na kini sa bali nga karuba. Di ba? Nagkakarubatan, uray no nagpadaya di karubang, kaabay ti balay mo, no handa nga imbagakan ka, hangga mabaling nga mapan. Ayan, hindi no nanaakin, no nagpadaya, nagungig di, nagpaungig ti karubang kat, hangga mabaling nga di ka mapan. Kaya kung nadamag tayo, magpadaya, kababain, di mapan. Yung tantahaan, nagpadaya, kababain, lumaman tayo. Manada, di ba? Kasi tantan, nagbaliwan. Di ba? Ta, awanan dito kultura tayo. Beloved brothers and sisters, this Sunday, we are reminded, tayo pa nagkakaruba, pa nagtitunulong, kas may sapudno nga Kristiyano. Di ba? No, dagdo mga minang adadagiti tumulong, pasikat. Di ba? Adagiti tumulong, pilyod na pa eh. Masapul ni kastoy, kat, na ang pailaan, nagiging pailaan. Diba? Bembe na dita. Nakwarta na dita. Diba? Adagiti tumulong na, imbagam ni kasapulan na, awan reply na. Diba? Adakars dyan, ngam di magbaga na, natulong nga. Managtulong nga. Ngam haan gayam amin kayat na nga tulungan. Pilyon na laang gayam. Diba? Haan na kasi di pa nagtulong na ibagbagana. Di pa nakamadmadi agad, tiko natin, iti nagtimulong ka outside, iti pamilyada kuma, di Jerusalem. Titimulong, may isang Samaritano nga kagurgura dagiti Hudyo. Dagiti pada na nga Hudyo, handa nga tinulungan. Beloved brothers and sisters, ipalpalagip niya po Jesus kada tayo, dito langan-langan tayo nga pundo nga agkakaruba, agtitinulong. At ba, at hapin this time tayo nga nung tumulong. As lang ko malagip ko iti element. So, dito sipa, dito buli, dito lang sa tigalba, iti nga da buli na, di ba? Nung maragret kat alaom mi iti, mga lakam tistro nga karti-kartibon mi nga naiingpis, sa amin to sinitin di ubot na isutipag sipa mi. Hindi di mag-classmate mi ag sursuro. Kuna na kasjay. Di ko ang katete, kugtaan na ngamin tapno madimaalang hanga masipaw di agala, tapno mabaybay. Kinugtaran na, aglenglengad di saka na, galis na dalog. Na kami, kinagkatawa ami, gunggunam, ami, hindi ko nagdara, nagdara, tanga, muna naman, tanga, muna naman, hindi ko nakita niya mistrame, agungutan niya mistrame, di ba? Kasi tayo namin ito, dumang katawaan tayo, kung alanganin gaya mo, kisot pa ng tulong tayo. Diyan ka kasi namin ti Pilipino, at dati na ipaklab kat imbes nga mapamuarayatan kat katawaan tupay lang nga muna. Kasi di podcast din tayo, ngamahaan nga kasi di kayat niya po Diyos. Te pa nagtulong tayo nga insigitan at na makasapol, haan nga mapilpili, haan nga dito with condition, di pa nagtulong. Gan ayatan tayo, te karo ba tayo? Kaapo kasano nga ayatan apo? Ikarkararagam, di te karubam. Nohaan mo kaya nga ikan ti kasapulan na ikarkararagam, di te karubam. Kasano apo, kano kaganayong isot mang chismis kanya. Kaapo kasano nga ikararagam. Kasto kakaya tayo nga ta, di te kagurguram nga karubam. Na kanayon nga mang perperdigan ka, mang chismis ka.
No, kararag ka tirabi, sakbay ka nga maturog, kung sakbay ka nga bumangon, tibigat ka, kararag ka. Apo, kasyam ka din, iti karuba, ipaay mo ka din, ano masapod na, noon niya, dagit pataligagay na ti panagbiag, ay, buwiseet ko nung, di ba? Pag ano, kung natin nga tayo, dito sakbay ka nga, agkararag nga, imbes ko mga iyon ang nga kararagan, dito pamilya, nga nasalunat ko mga kanayon ti pamilya, ngumaan ta ti bagbagan na yung pwesos ka, iyon ang ti karubam, ikararagam ti karubam nga kanayon nga mang chis-chismisking ka, kanayon nga mga apaking ka, dito karubam nga no, aglabaga ka irantanan, ti agpuurtap no, agat sinuuban aming nga pinuuram. Kayam nga ta, iti karubang nga nagmula ka ti marunggay kat mabanamot amin purusun amin nga marunggay mo, kayam nga ikararagan di jay. Iti karubang nga nagmula ka ti ado, tarong, sili, ka na natag ka, napanay ni sprint ti pagpalaylay la. Iti karubang nga nagmula ka ti minaisan nga nakadado, isut mapanagtakaw di may ismo, tila ibati na ijiigid, hinka di unod na kaawan ti bunganan. Di ba? Kayang nga ikararagan ti kasday. Ganun makasapol, di nga karubang ko mga sikat, sakit ti buksit ko, pang naasibitaray ng hospital, kayang, bagkatang, o pag ang anong di tam, maustil kag tamo na mga ta, di ba? Dati kami tiri ka na nadagduman ta ni Apo Jesus ka. Ore siya nadagduman ka ni Apo Jesus ka. Nagpipintas, lagi ni panursuro na ngam nakarigrigat nga tungpalan. Nang nangruna ka datayo nga tao. Ayatong ti karubam. Tulungam ti karubam nga mang perperdiking ka. Tulungam, ikararagam ti karubam nga kabwis-bwisit mo inaldaho. Kasano? But that is the challenge. Abay, tingarod yung baga ni Apo Jesus, anya ti magungunam, nun ti lang mga ayat din ka ti ayatam. Anya ti magungunam, nun ti tulungam, kadag itilaan amo, tumangtultulong ka. At nga ta, dito yung rabaw ti taga, tulungan na kantumot, amo nakangatamot nga ta, siguro madama dito dumatulungan ka, di nakamatalyaw. Nung gamin kakabsat, no amo tayo nga tinalyaw, dagiti manggurgura kada tayo, dagiti mangpadpadatos kada tayo, dagiti kontrabida ti panagbiag tayo kung natin manlangan, no amo tayo ida nga tinalyaw, no amo tayo ida nga inkararagan, no amo tayo tinakikapya kadakwada, ti kanayong kung ay bagbaga, di langit, ti kung natin di Domingo, nabigta, tinagan mo iti pagariat ti langit. Kasi nga minti kayat ni palagip ni Apo Jesus kada tayo. Siya sino ti karubak ko na nato. Kitagom amin. Karubam amin. Awan ti isisiyasin. Karubam amin. Awan iti laklaksidom. Karubam amin. Awan iti pilpilyem. Diyo ti kayat ni ibaga ni Apo Jesus. Diyo ti ipalpalagip ni Apo Jesus kada tayo iti dayto nga Domingo. Tulungam, ayatem, ti karubam, tapno iti kasta, makaunod ka ti adu nga kinabak ng ijay langit. Iko na tayo di Domingo, no intay ijay langit, makita kayo ito, tinagan tayo nga nakabidbid ta. Hanti magsapsapo, nagdunar ka ti simbaan, nagang ko, napananan. Haan nga di jay. Tinagan tayo ijay langit. Di topic tayo di last Sunday, di ba? Kasi mo, yan yung nga Domingo. Dagiti karuba tayo, dagiti tumultulong kada tayo, dagiti mga ayat, dagiti manggurgura kada tayo, dagiti mangchis-chismis kada tayo, magpadakos, dagiti at adda ko mga sapulan tayo, mga karuba tayo. Taisudat ti at adda nga ayatan tayo kuma. Kasi that is, love is a challenge ko na tayo nga ron, diba? Ipanagayat ka challenge. Kasi kasjaymot ni Apo Jesus, hindi may dito yung rabaw ti daga. Na ado din ang gurgura kang kuana, ngumhaan na ida nga, an na mga pinanalpaak, dahil yung mga gurgura kang kuana ka. Yung kat di inaiayak na lang ta ida. Diplomasya ti inaramid ni Apo Jesus kada kuana. Dahil nga ron ti challenge kada tayo nga kamsa.
DJ ti pamalagip niya po Jesus kada tayo. Kasano tayo nga arat ayaten iti karuba tayo. Kasano tayo nga ayaten iti pada tayo a tao. The answer is nanggagan tayo. Ayatem iti pada matao. Ayatem ti karubam kas iti panagayat mo iti pagin. Amen.